10 detenidos por la avioneta que despegó de República Dominicana en vuelo furtivo, dice el titular del periódico, a Venezuela. Sí. Tras casi 2 días de desaparecida, Venezuela informó que la avioneta que le atribuyó al narcotráfico fue detenida en el lago de Maracaibo, en el estado de Zulia, de ese país sudamericano. Ahí tenemos la imagen. Entonces hay que aclarar que fue obligada a aterrizar o hubo una dificultad en cuanto al motor de la aeronave. Eso tendrá que determinarse. Lo que pasa es que Venezuela está en un estado de situación muy delicado en materia de lo que es la amenaza interior, según sus propias palabras del presidente Maduro y de su lugarteniente. Es un estado todavía. Diosdado Cabello no está funcionando realmente como un estado, no. Dicen las autoridades dominicanas que investigan al personal que despachó la aeronave N-17JE Cessna 402 desde la terminal de Puerto Plata con destino al aeropuerto María Montés de Barahona, que fue descubierta en Venezuela. Aunque las autoridades dominicanas han tratado el tema con hermetismo, fuentes de confiables manifestaron que hay 10 detenidos por el caso de esta aeronave que desde el sábado era buscado en el país por los organismos de socorro e investigativos. Tras casi 2 días de desaparecida, el Ministerio de Interior de Venezuela informó a través de las redes sociales que la avioneta que le atribuyó al narcotráfico fue detenida en el lago de Maracaibo, en el estado de Zulia, en este país, junto a sus 3 ocupantes, incluido el piloto. Dice que el ingreso al país sudamericano en vuelo furtivo con proyección zona sur-oeste del lago Maracaibo, estado de Zulia, y fue detectada por uno de los radares de la nación. ¿Qué quiere decir eso? Que la obligaron a bajar. Sí, la obligaron a bajar. El piloto es Osvaldo Enrique Bislick Widen, quien viajaba con 2 dominicanos identificados como Claudio Castillo y Rolando Pineda. Según las informaciones ofrecidas en República Dominicana, son investigados por miembros del Cuerpo Especializado de Seguridad Aeroportuaria y de la Aviación Civil, quienes prestaron servicio el pasado sábado, personal de asistencia en rampa y auxiliares de tráfico aéreo que dieron asistencia cuando el piloto penetró a la terminal de Puerto Plata y despegó la aeronave. La fuente confió a un medio de comunicación que la avioneta nunca llegó a puerto aéreo de María Montés de Barahona y que solo sobrevoló y desde allí se le perdió el rastro. Bueno, de ahí arrancó para Venezuela. Parece que el tema es cómo desde un aeropuerto le dan permiso para volar a otro aeropuerto que ya la autoridad sabe que está cerrado. Entonces, evidentemente que la investigación va a decir que el permiso otorgado era para que finalmente tuviera un despegue, un sobrevuelo y saliera del país, porque ¿dónde está Barahona? En la costa del Caribe, que se apunta hacia la costa norte del Caribe venezolano, obviamente. Entonces, no hay que ser Sherlock Holmes. Hay que decirlo, hay que decirlo, porque cuando hacen el anuncio de que obligan o interceptan ese tipo de avionetas es porque han pasado 5 más. Oyeron, cuando agarran una es porque van 5 ya, bueno, que pasan los cordones de seguridad. Pero vimos ahí, gracias a Dios, dentro de esa desgracia, podemos decir que resultaron ilesos los ocupantes de la avioneta. ¿Verdad? Que usted vea, claro. Que no hay nada tan negativo que no tenga algo positivo. Quedaron vivos los 3 tripulantes de la aeronave. Bueno, gracias a Dios, porque permite no solo que sobrevivan, porque tienen familia y son personas que aunque hayan cometido un hecho delictivo, merecen, tienen que seguir viviendo, porque esa es la razón del Estado, la protección de la vida humana, y además tienen familia, pero que enfrente ahora su situación en Venezuela, que es un país complicadito en este momento. Sí, en este momento. Recordemos que a Toño Leña fue en Venezuela que lo agarraron. Lo agarraron, sí. Fue en Venezuela. De la única, que estaba hablando que duró mucho tiempo en Colombia, además hizo cruzar a Venezuela. Y que a mí nunca se me olvida que de aquí salieron 2 generales a buscar un capo de segunda monto, de segunda categoría. Nivel, de segunda categoría. De segunda categoría. Él era un operativo de... ¿Se registra eso en la historia? ¿Eso que usted está diciendo? 2 generales. ¿Se registra eso? Claro. 2 generales. Porque usted es responsable de lo que usted dice, ¿verdad? No te voy a decir los nombres ahora porque van a pensar que es personal. No, claro que no, para nada. Mira, ¿tú sabes quiénes fueron en ese tiempo? Fueron a buscarlo 2 generales. El que dirigía la DNCD en ese tiempo, el que dirigía la policía en ese momento. ¿Cómo va a ser? 2 generales fueron a buscarlo. A buscar a un segundón de capo en un avión privado. Ay, Dios. Para que usted lo sepa. Señores, para que ustedes entiendan que el narcotráfico, de la única forma
que puede tener resultado positivo es con la complicidad de las autoridades. Y por eso algunos De la jefes me única tienen manera. tirria, porque es que yo se lo digo. No, usted Yo lo digo, yo lo medio digo. tremita a veces. Yo lo Mira digo. lo que usted está diciendo. Mira, es que yo no me concibo. Tú mandas a un capitán, a un coronel, que ya lo tiene amarrado el Estado amigo, que es Venezuela en este caso. Tenemos un capo aquí, venga a buscarlo. ¿Y por qué tienen que ir dos generales? Dos generales en ejercicio y comandando. Mire. Ya, y por cierto, Toño Leña está suelto. Sí. Cumplió su vaina, devolvió en su cuarto y está suelto. Ahí está como un empresario ahora. Y lo mismo Exactamente. que pasó con Quirino, señores. Exactamente. Por eso es que la gente está optando de manera voluntaria irse a Estados Unidos a ser procesado. Pues Mira. aquí le quitan el dinero y al final